Jotono lamsogo ani kwtal video chwng tini hinkhe kok borok first semester ni major paper 1 ni final exam ni bagwi je important 12 mark obono chwng nailainai. Puila question tongo orthography tamo orthography ni raida tei kokborok kokni suithai no suidi. 2 number o tongo 1841 bisi ni simi 1980 ni bisi jorao kokborok kokno twi tamo swimung rok suijaka. Chwng oboni kifilmung eba answer naina thangka hinkhe puila o chwng je fatar hat ni phaiui kokborok ni hamkrai ni bagwi eba kokborok no mwthaknani bagwi suilangnai rok romdi sar FR ni simi oro suika hinkhe no omoni kifilmung ongui thango. 3 number o tongo 1981 bisi ni simi 2000 eba 2000 bisi ni jorani kokborok kokmani laibuma suidi. Hinkhe je o 1981 ni simi 2000 bisi bisingo je kokma bijap suijakmani obono cherui suina nangnai. 4 number o tongo Daulot Ahmed ni sinimung tei suimung suidi. Je tabuk first semester o swrwngui tongnai rok ni bagwi obo belai khe nangkukmani tei most important hinui mano. 5 number o tongo kokborok kokno kuchugo tisa thani fatar hat ni elem gwnang rok ni samung bwtang no tisaui suidi. Obo belai khe nangkukmani most important naidi obo same tai sini haino kaisa question je sar FR ni simi romwi paithak jora sabo obono cherui suina nangnai. Norok juda omoni video nangkha hinkhe ano comment khlai sana tapokdi. 6 number o tongo kokborok kokni laibuma no khali suidi. Obo belai khe important omoni answer rok nangui tongkha hinkhe norok comment khlaiui sadi ano. 7 number o tongo standardization tamo kokborok ni standardization no nwng tamo saiman omono cherui suina bagwi o question swlamjakha. Omoni answer nangui tongkha hinkhe o channel o nawui mano rwjak tongo. 8 number o tongo Sir George Abraham Grayson bai swnamjak Shinoti Bhatan kokbusungni mungrem kaisa swnamdi. Tei o mungremo kokborok boh dikholo klai phunukdi. Khamao no tei kaisa rijak Sir G.A. Grayson mane eknobo norok confuse ongna kokya abo sama wngkha Sir George Abraham Grayson ni Shinoti Bhatan mungrem sukrubui suidi. Naidi o kunui ni answer kintu same nongnai norok o jaga confuse ta wngdi omo answer ek nongnai obo khe sukrubui suidi wngka saka same no kokborok boh dikholo klai omono tiklaiui orobo ma phunuknai. Saka o khe saka je bini chart mane Sir George Abraham bai chart kaisa swlamjak tongo obono ma suinai hinkhe second ni number obo same omo haino norok chart ma suinai chart suiui kokborok boh dikholo klai obono swrai swrai khe ma phunuknai. 9 number o tongo kokborok kokmano twiwi suinai khurokdung ni mung samung tei bisi no khalai suidi. Obo kisa easy hai khe ma tongo tamoni hinkhe oro bisi mention khaijakya je norokni muito manmani kokmano twiwi sabo suika sabo suika borokni bisi samung no suika hinkhe no omoni kifilmung ongui thango. 10 number o tongo kokborok kokno twiwi cherui nainai jeba khuroktham ni samung no khalai suidi. Obo bisi mention khaijak kwrwi obo kisa kwlai hai no ma tongo je norokni muito manmani omono suiridi oboni kifilmung omono wngnai. Je sabo kokborok no twiwi cherui suilangkha hamkrai ni bagwi omono suika hinkhe no ongui thango omoni answer. 11 number o tongo kokborok bai dimasa kokni bising kokthai solaima bai ferlaima suidi. Oboni answer nangkha hinkhe ani o channel o rwjak tongo nana hinkhe nawui mano norok. 12 number tongo kokborok bai budu kokni bising kokthai solaima bai ferlaima suidi. Obo nangkha hinkhe o channel o rwjak tongo nana hinkhe nawui manano. 13 number tongo Tripura haste o kokborok kok sanai rok boh boh amchaio
tongui tonglai khalui suidi obo to sana thangke klai heno je chini tripura hasteo kokborok sanai chwng saimano 9ta bedek tongo o bedek rok bo amchaio tongui tonglai obono cherui suikha hinkhe no obo ni answer ongui thangnai ba kifilmung ongui thangnai 14 number o tongo kokborok bai garuk ni bising kokthai solaima bai ferlaima suidi oboni bo answer nangkha hinkhe channel o rijak tongo norok nana hinkhe habui nawui manano paithago joto no hambai video no paya sangnaimani bagui te subscribe khaiya ko hinkhe subscribe khlaina tapokdi tamoni hinkhe norokni bagui ang video kaham kaham tubui phainai te tamo video nang comment khlaina bo tapokdi।